Rabbit. Rabbit nak. Sana rabbit nak. Rabbit. May rabbit. Yan. Fish, dolphin. Dolphin yan. Rabbit. Ito si elephant. Sino to na? Si Timbo. Baby elephant. Bird. Si Oli. An ox picker bird. Si rabbit. Cucumber. Saan ang cucumber na? Si Timbo. Elephant. Butterfly. Butterfly yan. Fly, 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 the butterfly in the window is flying low. In the garden is flying high. Fly, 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 the butterfly. Where is Thumbkin? Where is Thumbkin? Here I am. Here I am. How are you today, sir? Very well, thank you. Run up high. Where is Pointer? Where is Pointer? Ay! Nak! Eti! Pagod na, baby. One. Bilang nga. One. Asan si Tiger? Wow, Tiger. Hi, Tiger. Si baby Tiger, oh. Si baby, oh. Tiger. Saan ang eyes ni Tiger? Halika kay mama. Lakad na dali. Oh, I need you. Nak, si kuya nak, oh. Sleep daw si kuya nak. Tulog na. Dito ka nak, wag na yung bag yan. Ayan na, ayan na. No, fall down ka dyan. Fall down. La, fall down, oh. Fall down. Sige, balik. Wag na yan. Ayan na, bear, oh. You know, basket. Kunin mo yung basket. Si kuya. Ayun si kuya. Huwag mong itupi. Naku, ayan naman eh. Si Jiro talaga. Sisirain na yung mga gamit ni Iring. Kala ko nangupit ang puta.
Nandun na si Elephant. O, saan si Papi? Papi, si Nicolo. Nandun ka kay Papi. Dali. Punta na doon kay Papi. Papi. Ayaw mo? Gusto mo dito? Tati? Saan Tati? Dog. Wow. Hi, Papa. Flying kiss kay Papa. Flying kiss. Yan si Papa. Kiss kay Papa. Di ka pa nag-kiss? Dami na kiss? Kiss na si Papa. Dami. Na, lie down naman. Mama, tayo pagod na si Mama eh. Sige na, antok na si Mama nak eh. Nak! Fortune red, fortune white. Hala, lagot. Inano mo yung si Tiger. Kiss mo si Tiger na lang, kiss. Kunin na nga natin yan. Halika. Oh, ito si Tiger. Oh, dito ka. Doon, dali. Sun ice. May ice si Tiger nak? May ice? May ice si Tiger? Wala. Saan ka na naman? Sleep na tayo, sleep. Uy, sleep na nga ang baby. Sleep na, lie down na. Sleep na tayo, lie down na. Lie down. Fall down ka dyan, fall down dyan. Sige. Ano ba yun? Saan? Teka lang. Saan ang baby? Hey, baby dyan? Matulog na tayo. Sige na. Sleep na tayo ah. Yan pa. Tiki-tiki. Tiki-tiki. Sa tiki-tiki. Kunin na ni Mama. Ang tiki-tiki. Ang tiki-tiki. Ang tiki-tiki. Oh, dami mo na vitamins ha. Oh, ito pa oh. Saan may baby? Saan? Kulay. Nak. Ka. Nak. Monkey. Saan si Monkey? Saan? Uy,
Si monkey sana. Monkey. Saan si monkey? Saan si monkey? Dance pa? Dance? Dance ka pa? Ha? Sleep na tayo, nak? Lie down na, nak. Lie down. Lie down na tayo, dali. Laglag na. Tulog na nga tayo eh. Sige na.